շարունակենք մեր հաղորդումը, հարգելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ։ Մենք արդէն ձեզի հետ ենք Վանայ Ձայնի Facebook-ի էջով եւս, եւ օրը հինգշաբթի է, մեզի միացաւ life coach Յասմիկ Դանիէլը։ Բարի լոյս։ Բարի լոյս, ինչպէս ես, Հուրի։ Ես լաւ եմ։ Ես կը փորձեմ որ share ընել եւ հիմա connect ըրաւ, այո։ Շատ լաւ։ Մենք բարի առաւօտ ըսենք անգամ եւս մեր բոլոր ունկնդիրներուն եւ այն ունկնդիրներուն, որոնք Facebook-ով կը հետեւին մեզի Լիբանանէն եւ Լիբանանէն դուրս, ըսեմ, որ մեծ թիւով ունկնդիրներ ունինք, ակնդիրներ այս պարագային կը հետեւին մեզի Լիբանանէն դուրս։ Ինչպէս էր Ֆրանսան։ Շատ լաւ, շատ լաւ էր, փառք Աստուծոյ։ Նախ պիտի շնորհաւորենք այդ մրցանակին առիթով, գիտես որքան ուրախ ենք եւ հպարտ ենք քեզմով, վստահ որ տեսար որքան սէր ստացար, երբ որ վիդեոն տեղադրած էիր, որքան մարդիկ, եւ ինչ լաւ զգացում է գիտնաս, որ մարդիկ կը գնահատեն քու աշխատանքդ, կարժեւորեն քեզ, եւ երբ որ դուն կը փորձես լաւ բան մը ընել, կը փորձես քու երազներու իրականացման ճամբուդ վրայ նաեւ ուրիշ տեսակ յաջողութիւններ ալ ստանալ, ատոնք կը կարծեմ, որ աւելիով կը խանդավառեն եւ կը քաջալերեն քեզ, չէ՞։ Վստահ, Հուրի, գիտես, թէեւ անձնական յաջողութիւն է, բայց նաեւ հիմա արդէն քեզի կ'ըսէի, այսպէս տարբեր զգացում է, երբ, ասենք թէ, աշխարհի չորս կողմէն եկած են մարդիկ, եւ ես միակ հայը, հոն կ'անդրադառնաս, որ ասիկա միայն, ոչ թէ որ կը հարցնեն որ երկրէն ես, կ'ըսես իրեն Լիբանանէն եմ, բայց origin հայ եմ, այդ զգացումն ալ քեզի տարբեր ուրախութիւն կու տայ։ Անշուշտ, եւ հպարտութիւն։ Այո, իրապէս, այսինքն, կրնամ ըսել, որ ատիկա այսպէս ինծի թոյլ տուաւ, որ մտածեմ, որքան կարեւոր է մէկը ատ իր ազգութիւնը, ատ իր էութիւնը, ատ իր դաստիարակութիւնը, որ այդպէս կը մեծնանք, ատիկա պահենք եւ անշուշտ մենք մեր նոր սերունդին ատիկա փոխանցենք, որ կարեւոր է մեր էութիւնը որպէս հայ։ Մեր ինքնութիւնը նաեւ պահպանելի եւ վստահ որ այսպիսի շրջանակներու մէջ աւելիով կը զգաս եւ աւելիով կը հպարտանաս քու ինքնութեամբդ, չէ՞։ Անշուշտ։ Շատ լաւ։ Մենք պիտի ներկայացնենք մեր նիւթը, ինչպէս եղաւ ձեռքդ։ Դեռ մէկ շաբաթ ունիմ։ Դեռ մէկ շաբաթ։ Այո։ Լաւ, անգամ եւս անցած ըլլայ եւ մենք ըսենք, որ այսօրուան մեր նիւթը դարձեալ հետաքրքրական վերնագիր մը ունի, վերնագիրը ինքնաճանաչում է։ Այո։ Մենք յաճախ կատակով երբեմն իրարու կ'ըսենք, կամ մենք մեզի համար կ'ըսենք, ինքնաճանաչումը լաւ բան է, ինքզինք ճանչնալը լաւ բան է, եւ կեանքի մէջ յաճախ խօսած ենք, որ նախ դու քու անձդ պիտի սիրես, նախ քու անձդ պիտի յարգես, ամէն ինչ դուն քու անձէդ կը սկսի, ետքը կու գայ ուրիշը։ Այո։ Որովհետեւ շատեր կ'անդրադառնանք երկար տարիներու յարաբերութենէ ետք, կ'ըսենք, որ հարցը ես չէի, հարցը ինքն էր, որովհետեւ ինքն իր անձը չէ յարգած, չէ սիրած։ Ինչպէս պիտի յարգէ զիս եւ պիտի սիրէ։ Ի՞նչ կը նշանակէ ինքնաճանաչում։ Ինքնաճանաչումը, Հուրի, գիտես, Սոկրատի, Արիստոտելի օրէն արդէն շատ մեծ հարցում մըն է, եւ շարունակական է, այսինքն, մինչեւ ըսենք թէ հիմա Կարլ Յունգը խօսած է ատոր մասին, Ֆրոյդը խօսած է, Ջորդան Փիթերսոնը խօսած է, մեզմէ իւրաքանչիւրը կը մտածէ, արդեօք կա՞յ անձ մը, որ ինքզինքը լաւ կը ճանչնայ։ Հիմա սերտողութիւնները ըսած են, որ 10-էն 15% աշխարհի ժողովուրդէն կրցած են տեղ մը հասնիլ, որ իրապէս ինքզինքը ճանչցած է աս մարդը, որովհետեւ իրականութեան մէջ ինքը շատ դժուար բան մըն է, երբ որ ըսենք, որ ես իմ անձս լաւ կը ճանչնամ, որովհետեւ մենք մեր առօրեային մէջը միշտ զբաղած ենք, մենք մեր նպատակներուն պիտի հասնինք, արագ-արագ կ'աշխատինք, կամ ըսենք թէ հետաքրքրուած ենք շրջապատը ինչ կ'ուզէ, ինչ կը պահանջէ մեզմէ, ինչպէս իրենց պիտի գոհացնենք, կամ երբեմն ինչպէս իրենց հակառակ պիտի աշխատինք, գիտես, տարբեր տեսակի մտային, ըսենք թէ, մարդիկ տարբեր ձեւով կը մտածեն։ Բայց արդեօք որքան անձը ժամանակ կը տրամադրէ, որ ինքզինքը ճանչնայ, հոս է ամենէն մեծ հարցումը, եւ կ'ըսեն հոգեկան աշխարհի մէջ, ըսենք թէ, մասնագէտներ, որ ամենէն դժուար հարցումն է, որ մէկը ըսէ, արդեօք ես իմ անձս լաւ կը ճանչնամ, որ ինքը իրականութեան մէջ իրական դժուար հարցում մըն է։ Ես իմ անձնական փիլիսոփայութիւնս ունիմ, հոստեղը կ'ուզեմ ըսել, եւ ընդհանրապէս իմ ամբողջ սփիչներուս մէջ սկիզբը, երբ ինծի կը ծանօթացնեն, կ'ըսեն, ասինչ դպրոցէն, ասինչ դպրոցէն կը դասաւանդէ, իրենց կ'ըսեմ, տեսէք, ասոնք բոլորը կարեւոր չեն։ Կարեւորը ես տակաւին աշակերտ եմ, ամենէն մեծ դպրոցը, որ կայ աշխարհի վրայ, որն է կեանքը։ Հոն է, որ օրական, երբ որ ես հասկնամ ինքզինքս, հասկնամ իմ շարժումներս, հասկնամ ես ինչու կը վախնամ, հասկնամ ես ինչու աս մարդուն ըսածը ինծի նեղացուց, հասկնամ ես ինչու գործ մը կը հետաձգեմ, հասկնամ ես ինչու այսպէս խօսեցայ Հուրիին հետ, ինչու համար երբ մէկը ինծի բան մը ըսաւ, ուրախացայ կամ նեղացայ։ Աս ինչուներուն պատասխանը, երբ որ ես անկեղծ ըլլամ ինքզինքիս հետ, այն ատեն է, որ կը սկսիմ ինքզինքս ճանչնալ։ Բայց արդեօք որքան մարդիկ ունին այդ կարողութիւնը, Նախ կարծեմ առաջ գիտակցութիւնը պիտի ունենայ, ետքը կարողութիւնը, չես կարծեր, Արդէն անկարելի է, որ այդ կարողութեան մասին խօսինք, եթէ գիտակցութիւն չունինք։ Ատոր համար Սոկրատն էր, որ ըսաւ, որ արդէն մենք տգէտ ենք աս հարցին մէջ, երբ որ ինքնաճանաչման մասին կը խօսինք, տգիտութիւն կայ, որովհետեւ ես չունիմ այդ գիտակցութիւնը, որ այսպէս հայելին առջեւ կենամ եւ ըսեմ, որ Յասմիկ, դուն այսպէս ես, Յասմիկ, դուն ասինչ բանէն կը վախնաս, Յասմիկ, դուն ասինչ կէտերուն մէջը պէտք է ինքզինքիդ վրայ աշխատիս, կամ դուն ասինչ սխալը ըրիր քու կեանքիդ մէջ, ատոր համար հիմա դուն, ըսենք թէ, աս հանգրուանէն կ'անցնիս։ Ասոնք բոլորը, Հուրի, այնքան ատեն որ դուն քու անձիդ հետ հաշտ ես, այնքան ատեն քու անձիդ հետ նստած ես, հաշիւ կը պահանջես դուն քեզմէ, եւ այդ հարցումներուն անշուշտ պատասխանները քաջաբար կ'ըսես դուն քեզի, պայման չէ մարդոց ըսես, քաջաբար դուն քեզի կ'ըսես, բայց միայն ըսելը չէ, եւ կը սկսիս քայլեր առնելու, որպէսզի դուն քեզի աւելի լաւ մարդ տեսնես, աւելի լաւ անձ դառնաս, այն ատեն է, որ կ'ըսենք, աս անձը ժամանակի ընթացքին կեանքի փորձառութիւններէն սկսած է ինքզինքը լաւ ճանչնալու։ Հիմա հանգրուաններով եթէ պիտի անդրադառնանք, այսպէս պատանեկութեան տարիքին երբեմն մեր ծնողները կ'ըսեն, կ'ըսէին մեզի, որ դուն քու անձիդ մասին ըսի, մենք մեր անձին պէտք է տէր ըլլանք, մենք մեր սկզբունքներուն տէրը ըլլանք, մեր խօսքը խօսք ըլլայ, մեր կեցուածքը կեցուածք ըլլայ, եւ երբ որ կը մեծնանք, երիտասարդ կը դառնանք, նաեւ այդ խրատները կը լսենք, չէ, դուն քու ձայնդ գտիր, դուն քու ներքին ձայնդ գտիր, եւ կամ յաճախ երբ որ որոշում պիտի կայացնես, այսինքն դուն քու ներքին ձայնիդ պիտի հետեւիս, չէ՞։ Անշուշտ։ Listen to your gut, այսինքն ինչ որ ներքին ձայնը կ'ըսէ, եւ յաճախ ընդհանրապէս չէ խաբած ներքին ձայնը մարդուն, չէ՞, որովհետեւ կու տայ Աստուած այդ նախազգացումը կու տայ։ Ո՞ւր կը կարծես, որ մէկ ինքզինք լաւապէս ճանչցած կ'ըլլայ, այսինքն ո՞ր հանգրուանին եւ մինչեւ ե՞րբ կրնայ։ Ես կը կարծեմ, որ մինչեւ մեր մահը մենք ինքզինք ճանչնալու տակաւին շատ բան ունինք, չէ՞։ Այսինքն չի վերջանար բան մը, որ ես ինքզինքս կը ճանչնամ եւ վերջ, այդպիսի բան գոյութիւն չունի։ Երբեք, ճիշդ է ըսածդ, որ մենք յարատեւ աս, ըսենք թէ, պրոցեսի մէջն ենք, աս հանգրուանի մէջն ենք, որ մենք պիտի տանք այդ կարեւորութիւնը մենք մեզի, որ մենք մեր անձը ճանչնանք։ Բայց հոս կարեւոր բան մը ըսիր, Հուրի, որ այդ ներքին ձայնը, ո՞վ ըսաւ, որ երբեմն լաւ ձայն է։ Որովհետեւ, գիտես, Ջեյմս Ալեն ըսած է, որ, եւ ես շատ կը հաւատամ աս թէորիին, գիրք մը կայ, հռչակաւոր գիրք մըն է, 80 էջնոց գիրք մըն է, As a Man Thinketh գիրքին անունը։ Մէջը կ'ըսէ, որ մենք մեր մէջը երկու ձայն ունինք։ Այդ լաւ ձայնը ունինք, որ մեզի կ'ուզէ լաւ ուղղութիւն տանիլ, եւ ունինք այդ գէշ ձայնը, ըսենք, կամ այդ devil-ը, որ կայ, որ ազդուած է մենք մեր մանկութենէն, մենք մեր երիտասարդ մարդիկ մեզի ինչպէս, ըսենք թէ, կրնայ ըլլալ մեզի վնաս հասցուցած են, մեզի, մենք փոխանակ ատիկա ուժի վերածելու եւ առանց յարձակում ընելու անդրադառնանք, որ մենք ինչ ըրած ենք, մենք հոն լաւ ձայնին կարեւորութիւն կու տանք։ Բայց եթէ մենք ձգենք այդ դատողութիւնը կամ ինչ որ փորձառութենէ անցած ենք մենք, այդ devil-ը ըլլայ, այդ սատանան, ըսենք թէ, ըլլայ մեր այդ մէջի ձայնը, այն ատեն մենք սխալ ուղղութեան մէջ պիտի մտնենք։ Եւ ընդհանրապէս այդպէս կ'ըլլայ, մարդիկ, այսինքն, կը հետեւին եւ կը հեռանանք ինքնաճանաչումէն, որովհետեւ մենք ուրիշ ուղղութիւն առինք։ Հոն է, որ անձը պէտք է անդրադառնայ, ինչ որ պիտի ընէ իր կեանքի մէջ, ինչու համար կ'ընեմ կոր ես ասիկա։ Ինքզինքիս համար կ'ընեմ կոր, ոչ թէ անձնասէր եմ։ Ինքզինքիս համար, որպէսզի ես աւելի լաւ մարդ դառնամ, կամ ոչ, որովհետեւ, հը, Հուրին այսպէս ըսաւ, ես Հուրիին պիտի փաստեմ, որ ինքը սխալ է եւ ես պիտի ասիկա ընեմ։ Երբեմն անշուշտ կեանքի մէջ ցաւը, Հուրի, մեզի կը քաջալերէ եւ մեզի կ'օգնէ, որ մենք աւելի լաւ մարդ ըլլանք, աւելի լաւ անձ դառնանք։ Բայց չի նշանակեր, որ ես պէտք է յաջողիմ պարզապէս, որպէսզի ես Հուրիին փաստեմ, որ տեսար, ես կրնամ ասինչ բանը ընել։ Ինքզինքիս համար պէտք է ընեմ ատիկա, որովհետեւ ատիկա ինձի համար կրնայ ըլլալ շատ կարեւոր նպատակ մըն է, շատ կարեւոր։ Կեանքդ ուրիշին համար պիտի չապրիս, ամէն բանի առաջ դուն քեզի համար պիտի ապրիս։ Հոս է, որ մարդիկ կը ձախողին ճանչնալու իրենց անձը, որ ես ինչ կ'ուզեմ աս կեանքէն, կեանքին ինչ պիտի տամ, եւ իրենց կեանքը կապած կ'ըլլան ուրիշին կեանքին։ Այո, որպէսզի, ըսենք թէ, ուրիշին գոհացնեն կամ ուրիշին փաստեն։ Ատոր համար, գիտես, մենք կ'ըսենք կեանքը, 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 բայց ես կ'ըսեմ, որ պահ մը մենք պէտք է մտածենք, որ ինչ ըսել է թէ կեանքը, ես եմ կեանքը, չէ՞։ Իմ ներկայութիւնս է կեանքը, քու ներկայութիւնը քու կեանքդ է։ Ուրեմն կեանքը չնայինք այսպէս բան մըն է, որ ես ինչ պիտի ընեմ։ Ես, ասիկա կեանքը, ես եմ կեանքը, պիտի ապրիմ ատիկա, պիտի փորձեմ ես լաւագոյնս տալ կեանքին։ Իսկ գալով որ հարցումիդ, այո, անշուշտ որ մենք երբ որ ըսենք թէ այդ մեր պատանեկան տարիքէն կ'անցնինք, ետքը կը մեծնանք, մեր կեանքի այդ ասպարէզին մէջ կը մտնենք, կեանքի այդ տակնուվրայութիւնը, այդ խճողումը, այդ ճնշումները, ուրախութիւնները անշուշտ նաեւ, Երբ որ մենք իւրաքանչիւր դէպք, որ մեզի հետ կը պատահի, կը հասկնանք իւրաքանչիւր դէպքը, ինչու պատահեցաւ, ինչպէս պատահեցաւ, ես ինչպէս կրնամ սրբագրել, ես ինչպէս կրնամ աւելի լաւ անձ դառնալ, հոն է որ կամաց-կամաց մենք կը սկսինք մենք մեր անձը ճանչնալ։ Երբեմն, Հուրի, մենք այդ կարողութիւնը կրնալ ալ չենք ունենար կամ, գիտես, այսպէս, հարեւանցի կը նայինք երբեմն մենք դէպքերուն։ Այո։ Հոս կու գայ մեր ծնողքին, ըսենք թէ, օգնութիւնը կամ մեր լաւ բարեկամներուն օգնութիւնը։ Գիտես, երբեմն, օրինակ, խօսք մը կ'ըսես կամ, ըսենք թէ, ներկայ կ'ըլլաս բարեկամներուդ հետ, բան մը կ'ըսես, դուն չես անդրադառնար, ըսենք թէ, որ պէտք չէ ըսէիր։ Եթէ լաւ բարեկամ ունիս, որ իսկապէս քեզի կը սիրէ, կրնայ քեզի ըսել, որ նայ, գիտես, Յասմիկ, աս բանը լաւ չէր, որ ըսիր, ըսենք, բոլորին ներկայութեամբ։ Հոն մենք ընդհանրապէս defense mechanism կ'ըսենք, հանկարծ մենք մեզի կը պաշտպանենք եւ կը սկսինք արդարացնելու, որ ես ինչու այդպէս ըսի։ Բայց եթէ պահ մը մտածենք, հասկնանք այդ անձին տեսակէտը, կրնալ ալ անձը ճիշդ է, կրնալ ալ անձը սխալ է, բայց կարեւորութիւն տանք, որ արդեօք արժեւորեմ, այո, արժեւորեմ, մտածեմ, եւ հոն է որ կը սկսիմ հասկնալու, որ ես ինչու համար արդեօք այդպէս ըսի, հոս է ինքնաճանաչումը։ Այսինքն, ես ինքզինքս ճանչնամ հասկնալով իմ մտածելակերպս, հասկնալով իմ վարուելակերպս, հասկնալով ես երբ որ, նաեւ կեանքիդ սկզբունքները, որովհետեւ կրնալ ալ բան մըն է, որ իրեն համար սխալ է, բայց իմ կեանքի սկզբունքներուս, իմ կեանքի արժէքներուս համար։ Այո, ադիկա ճիշտ, ինչպէս գիտես, արժէքներու մասին յաճախ խօսած ենք ես եւ դուն։ Հոն է որ ուրեմն անձը պէտք է պահ մը այսպէս լուռ մնայ, մտածէ եւ այդ տեղեկութիւնը իր ուղեղի մէջ դարձնէ եւ հասկնայ, որ ինքը ինչու այդպէս ըսաւ, ջղայնութենէն ըսաւ, կամ որովհետեւ իրական ես կը հաւատամ, որ իմ ըսածս ճիշտ էր։ Այսինքն, աս բոլորը կը վերադառնայ, որ դուն որքան պատրաստ ես ինքզինքդ ճանչնալու, որքան տակաւին կը կարծես, որ տակաւին կրնաս դուն շատ աւելի լաւ բան սորվիլ։ Ես Ջորդան Փիթերսոնին շատ կը սիրեմ եւ իր աշակերտն եմ, իրեն հետ իրապէս կը զմայլիմ իր մտածելակերպին վրայ։ Գիտես, կ'ըսէ, որ դուք ձեզի հարցուցէք, որ այս օրը կամ այս ամիս կամ այս տարի ինչ սորվեցաք, ինչ դասի մը հետեւեցաք, դաս ակադեմիկ չեն ըսեր կոր, յաճախ կը կրկնեմ, ինչ վկայական առի չեմ ըսեր կոր։ Աս գիրքը կարդացի, ես ինչ սորվեցայ աս գիրքէն։ Հուրիին հետ 1 ժամ նստեցայ, ես ինչ սորվեցայ։ Նոր բան մը սորվեցայ կեանքիս մէջ կամ իմ գիտցածովս եմ տակաւին։ Ուրեմն, եթէ ես տակաւին ինչ որ գիտեմ, իմ գիտելիքներովս բաւարարուած եմ, ըսել է թէ որ սահմանափակ եմ, չէ՞, ուրեմն ատքան է իմ կարողութիւնս։ Ատոր համար ինքզինքս ճանչնալու համար ինքզինքս պիտի հրեմ կեանքի մէջ, առջեւ պիտի երթամ, պիտի փորձեմ աւելին գիտնալ, աւելին հասկնալ, որ նայիմ իմ կարողութիւններս որքան է, որքան ես կրնամ տալ, որովհետեւ նաեւ, Հուրի, դժբախտաբար երբեմն մենք մեր շրջապատի մէջը մարդիկ կան, ամէն մարդ մեզի չկարծենք, որ մենք մեր կեանք ունին, մարդիկ կան չունին այդ առիթը, որ ըսենք թէ տարբեր բաներ մտածելու կամ որովհետեւ կեանքը այնքան դժուար եղած է, այնքան ապտակներ կերած են, որ չեն հասած ատոր մասին մտածելու։ Եւ կան, ըսենք թէ, շրջաններ կան, նոյնիսկ մենք եթէ Լիբանանի մասին պիտի խօսինք, երեխան ծնած է այդ շրջանի մէջ, իր յանցանքը չէ, որ ինքը հոն ծնած է, կամ ըսենք թէ եթէ իր միջավայրը տգէտ է, իր միջավայրը ուսեալ չէ, այդ երեխային յանցանքը չէ, լաւ, մենք ինչպէս պիտի ակնկալենք, որ հիմա աս երեխան հանկարծ ինքզինքը պիտի հասկնայ, կամ ըսենք թէ նախ կեանքը թող հասկնայ, կամ թող հասկնայ, որ ինքը ինչու համար հոն ծնած է։ Այսինքն, մենք չենք կրնար ամէն մարդու դատել եւ ըսել, որ չէ, դուն պէտք է ասանկ ընես, անանկ ընես։ Ամէն մարդ ինքն իր պարագաները ունի, ինքը չի որոշեր ինքը ուր ծնած է։ Ատոր համար հոս, երբ որ մենք հասկնանք աւելի լաւ իրարու, նախ արդէն դատելու այդ Օր մը կարժէ միայն մէկ նիւթ դատելու մասին խօսինք։ Այո, այո, ատոր մասին խօսինք։ Դատելու այդ կոնցեպտէն արդէն կը հեռանանք, այլեւս կը սկսինք աւելի իրար ընդունիլ։ Յասմիկ, մենք յաճախ կ'ըսենք, որ մեր ծնողները օրինակ են մեզի համար եւ մենք խօսքէն աւելի մենք օրինակով կը սորվինք։ Այսինքն, ինչպէս իրենք կը վարուին, մենք ատիկա կ'առնենք ուղղակի, այսինքն, օրինակ իբրեւ, եւ մեր կեանքի մէջ կը շարունակենք այդպէս կատարել։ Ծնողներ կան, յաճախ, այսպէս, իրենց արտայայտութիւնները, որովհետեւ իրենք իրենց կեանքի մէջ այդ դժուարութիւնները ունեցած են, կը բերեն այդ բոլորը իրենց զաւակներուն կու տան, չէ՞։ Այո։ Ինքնավստահութեան պակաս, յաճախ նաեւ արտայայտուելու, մարդու հետ յարաբերութեան մէջ երբ որ կը մտնես, մէկը որ քեզի կը ցաւցնէ, դիմացը դուն փոխանակ դիմադրելու, կը ներես, կ'անցնիս, որովհետեւ այդպէս տեսած ես քու ընտանիքիդ մէջ։ Այսինքն ծնողքը օրինակ է, այո, ինքզինքը ճանչնալու իմաստով։ Այսօր, երբ որ երիտասարդը ինքզինք պիտի ճանչնայ, կը հաւատա՞ս, որ կեանքի մէջ մէկ դէպք կրնայ իրեն ցնցել եւ ինքզինք ճանչնալու վիճակի մէջ ըլլայ, թէ ոչ կը շարունակուի օրինակը, այսինքն ծնողները այս պարագային կը շարունակեն եւ եթէ իրենք չանդրադառնար, պզտիկն ալ չանդրադառնար։ Բնականաբար, եթէ անձը չունի, այսինքն ինքնազարգացում չունի, Հուրի, դժուար է, որ հասկնայ, որ մենք պէտք է մենք մեր անձը ճանչնանք։ Բայց հոս շատ կարեւոր կէտ մը դիր, արդեօք մէկը, մէկ դէպք մը կրնայ իրեն այսպէս անդրադառնայ, որ օ, ես տարբեր կը մտածեմ։ Այո, երբեմն դէպք մը կը պատահի մեր կեանքի մէջ, որ քեզի կրնայ ցնցել, ատիկա պակ մը կրնայ քեզի զարնել։ Եւ կը տեսնես, որ դուն ծնողքէդ ալ տարբեր ես, մամայէդ տարբեր ես, պապայէդ տարբեր ես, շրջապատէդ տարբեր ես, թէեւ այդ ճնշումն ալ ունիս միշտ, որ քեզի կ'ըսեն, «Է, դուն իմ տղաս ես, դուն իմ աղջիկս ես», այո, բայց ես առանձին անհատ եմ։ Պայման չէ քեզի պէս ըլլամ ես։ Այո, եւ հոն կը սկսի կոնֆլիկտը, հակադարձու բաները կը սկսին, հակադրությունները։ Եւ հոն կը սկսին շրջանակդ քեզի չընդունիլ, չընդունիլ, այո։ Որովհետեւ դուն ատ ապտակը, ըսենք թէ, կամ ատ դէպքը, որ պատահեցաւ եւ քեզի այսպէս ձգեց, որ պահ մը, որ անդրադառնաս, որ չէ, ես այսպէս չեմ մտածեր կամ ես այսպէս կ'ուզեմ ընել, արդէն հոն կը սկսիս ինքզինքդ ճանչնալու, որ դուն տարբեր ես, ըսենք թէ, ծնողքէդ, շրջապատէդ, հոն է, որ կրնայ քու շրջապատդ քեզի մերժել, որովհետեւ դուն տարբեր կը մտածես, որ իրենց պէս չես մտածեր, որ հոս պայքարը կը սկսի, կամ ատ անձը կրնայ տկար ըլլալ եւ հրաժարիլ իր ատ սկզբունքները։ Ոչ թէ սկզբունքներէն, ատ իր տարբեր մտածումէն, եթէ համամիտ կը դառնայ, ասենք թէ, կը համեմատի իր ընտանիքին, եւ կամ ալ կը մերժէ, կ'ըսէ՝ «Ոչ, եթէ դուք այդպէս կը մտածէք, ես այսպէս չեմ մտածեր», եւ հոն է, որ արդէն աշխատանքը կը սկսի կեանքի մէջ, որ հասկնայ, որ չէ, ես իրենցմէ տարբեր եմ։ Իրենցմէ տարբեր եմ չի նշանակեր, որ ես իրենց չեմ սիրեր կամ ես իրենց չեմ ընդունիր։ Մատդ դրիր վէրքին վրայ։ Այո, իրենցմէ տարբեր եմ, այսինքն ես տարբեր կը մտածեմ, կեանքը տարբեր անկիւնէն կը դիտեմ, կեանքը ինձի համար տարբեր իմաստ ունի։ Ես իմ անձէս շատ բաներ կ'ակնկալեմ։ Ես հոսանքին հետ պիտի չերթամ, ես իմ անձնական հոսանքս պիտի ստեղծեմ կեանքիս մէջ։ Հոս է ծնողքին գիտակցութիւնը, ըսեմ, կամ դերը, որ հասկնայ եւ յարգէ։ Այո, իւրաքանչիւր զաւակի տարբերութիւնը։ Այո, յարգէ, որ իմ զաւակս տարբեր կը մտածէ ինձմէ, տարբեր։ Եւ ատի սխալ չէ, եւ չի նշանակեր, որ չեմ սիրեր։ Այո, եւ եթէ տարբեր չըլլանք, որ իրարմէ յառաջդիմութիւն չըլլար կեանքի մէջ, չէ՞։ Ինչպես, այո, որտեւ ծնողները յաճախ հաւատացած են, որ իրենք իրենց մտածումները, իրենք իրենց սկզբունքները պիտի տան իրենց, այո, կրթութեան մէջ կան սկզբունքներ, կը փոխանցեն իրենց զաւակներուն, եւ ատիկա շատ կարեւոր է դաստիարակութեան մէջ։ Բայց անկէ զատ ես առանձին մարդ եմ, դուն առանձին մարդ ես, ես առանձին կեանքի հանդէպ, կրօնքի հանդէպ, կրօններու հանդէպ, աշխարհի, ինչ գիտնամ, մշակոյթներու հանդէպ, նման տարբեր մտածում ունիմ։ Անշուշտ, քաղաքականություն։ Քաղաքականության մէջ տարբեր մտածում ունիմ։ Բայց ատի չի նշանակեր, որ ես եւ դուն հարաբերության մէջ չենք կրնար ըլլալ։ Այո, հոն է, որ մենք առիթը պէտք է տանք մեր զաւակներուն, որ իրենք իրենց անձը ճանչնան, իրենք ինչ անհատականությունը, այո, զարգացնեն։ Գիտես, վստահ եմ, որեւէ մէկ ծնողք, որ մեզի մտիկ կ'ընէ հիմա, մեր զաւակները կու գան կ'ըսեն, ըսենք թէ ես ասինչ հարց ունիմ, քու կարծիքդ կ'ուզեմ, չէ՞։ Մենք հոն պէտք է միայն մեր կարծիքը տանք։ Եւ մենք պէտք չէ հոն ստիպենք։ Ասպէս պէտք է ընես։ Այո, ինչու, որով հոն ես իրեն օգնած կ'ըլլամ ինքզինքը ճանչնայ։ Ընդհանրապես, ավելի լաւ է, հոս կ'ուզեմ աս կէտը շեշտել, ավելի լաւ է նախքան որ մեր կարծիքը տանք, ուրի մենք հարցումներ ուղղենք, հարց տանք իրենց մտածումին, որպէսզի այսպէս իրենց ուղեղը քիչ մը շարժենք, որ իրենք հասկնան, որ ինչու իրենք շուարած են կամ ինչու իրենք աս քայլը պիտի առնեն, որովհետեւ կեանքի մէջ մէկու մը օգնած կ'ըլլանք ոչ թէ եթէ ըսենք ինչ ընեն, մէկու մը օգնած կ'ըլլանք, եթէ հարցում հարցնենք։ Այո։ Երբ որ հարց կու տամ քեզի, քեզի առիթը տուած կ'ըլլամ, որ դուն անգամ մը եւս մտածես։ Բայց եթէ քեզի ըսեմ՝ «Հուրի, գիտես, իմ կարծիքովս եթէ այսպէս ընես, ավելի լաւ է», վերջ, այսինքն իմ կարծիքս տուի քեզի, քեզի չօգնեցի, որովհետեւ ո՞վ ըսաւ, որ իմ կարծիքս քեզի օգտակար պիտի դառնայ, կամ իմ կարծիքս, ընդհակառակը։ Հապա, ուրեմն ավելի լաւ է միշտ հարց տանք, անձին կ'օգնենք, երբ որ մենք հարցում հարցնենք այդ անձին։ Ինքնաճանաչում տեղ մը նաեւ կը նշանակէ յատկապէս հարաբերութիւններու մէջ, գիտնաս քու տկարութիւններդ ուր են, գիտնաս քու սխալներդ ուր են եւ ընդունիս։ Այո։ Մարդ արարածը, կարծեմ, ամենադժուար բանն է իր կեանքի մէջ իր սխալները ընդունիլը։ Եւ ատիկա մենք հաւատացած ենք, որ եթէ սխալդ ընդունիս, տկար ես, եթէ սխալդ ընդունիս, կը նշանակէ, որ դուն դիմացինին աչքին վերջացաւ զերօ, գետինի հաւասար եղար, ընդհակառակը, ատիկա անշուշտ հակառակը պէտք է նշանակէ, բայց նաեւ ինքնաճանաչման մէջ շատ կարեւոր է նաեւ ընդունիս դուն քեզ ինչպէս որ ես։ Ես ունիմ շատ սխալներ, դուն ունիս շատ սխալներ։ Բաներ, որոնք կրնամ շտկել, բաներ, որոնք երբեմն իմ կամքէս դուրս կ'ըլլան։ Այո։ Եւ երկրորդ կարեւոր կէտը, ինքնաճանաչման մասին, ասի ըսենք եւ ետքը ներելու մասին պիտի անդրադառնամ ինքնաճանաչման մէջ։ Գիտես, Հուրի, մենք շատ, այսպես, ինչպես ըսեմ, վարպետ ենք, ըսեմ, ես քեզի շատ լաւ կը ճանչնամ։ չէ՞։ Միշտ մենք կ'ըսենք՝ ես շատ լաւ կը ճանչնամ աս անձը, յարաբերութիւններու մէջ, բարեկամութեան մէջ, որեւէ մէկ յարաբերութեան մասին կը խօսինք, տէր եւ տիկին, բայց մենք այնքան ինքնավստահ կ'ըսենք, որ ես շատ լաւ կը ճանչնամ աս անձը։ Լաւ, հարցում ունիմ աս անձին, դուն քեզ լաւ կը ճանչնա՞ս։ Ուրեմն մենք միշտ հետաքրքրուած ենք ուրիշով, ուրիշին պիտի ճանչնանք, ուրիշին պիտի դատենք, ուրիշին պիտի հասկնանք եւ ենթադրութիւններ պիտի ընենք անշուշտ, եւ այդպիսով է, որ յարաբերութիւնները կրնան ձախողիլ։ Ուրիշին ճանչնալը կարեւոր բան է, բայց նախ մենք մեզ ճանչնանք։ Արդեօք ի՞նչն է, որ ես այդ անձը ինձի կրցաւ նեղացնել, կամ ըսենք թէ այդ անձը կրնայ կոր ինձի խանգարել, ըսել է թէ որ ես հարց ունիմ։ Երբ որ ես ինքզինքս լաւ կը ճանչնամ, ես իմ գաղափարներէս վստահ եմ, ես, ըսենք թէ որոշ իմ փորձառութիւններէս սորված եմ կեանքիս մէջ, տակաւին բարելաւելու այդ ճամբուն մէջն եմ։ Եւ ըսենք թէ յանկարծ մէկը բան մը ըսաւ ինձի, որ կրնայ ըլլալ ես պէտք է նեղանամ։ Եթէ ինքզինքս լաւ կը ճանչնամ, այդ բաւարար ինքնավստահութիւնը ունիմ, եթէ անձին ըսածը մտիկ ըրի, եթէ համամիտ չեմ, չի խանգարեր ատիկա ինձի, պիտի չխանգարէ, որովհետեւ ինքզինքս լաւ կը ճանչնամ։ Բայց եթէ ես ինքնավստահ չեմ, ես իմ կարողութիւններս չեմ գիտեր, այդ գիտակցութիւնը չունիմ, արդէն ես այսպէս պարանին վրայ կեցած եմ, չեմ գիտեր, որ աջ մը պիտի իյնամ, ձախ մը պիտի իյնամ, անգլերէն բառ մը կայ, շատ կը սիրեմ օգտագործել, grounded, այսինքն ոտքերս երբ գետին դրած եմ, շատ կայուն եմ ես։ Չի նշանակեր, որ ինքնահաւան եմ, կայուն եմ, այսինքն որեւէ մէկ բան մը, որ պիտի պատահի ինձի հետ, կայուն կը մնամ, այո։ Հոս է, որ այդ անձը կրնայ ինձի խանգարել, որովհետեւ կը սկսի այդ self doubt, ինքզինքս կասկածիլ։ Կասկածները կը սկսին, արդեօք ճի՞շդ է ըսածը, արդեօք իրական այսպէս պէտք է ընէի։ Հոն է, որ ըսել է թէ որ ես ինքզինքս չեմ ճանչնար, որովհետեւ ուրիշը տակաւին կրնայ կոր ինձի խանգարել։ Այո։ Այսինքն հովը երբ որ կու գայ, ես կը շարժիմ եթէ, կը նշանակէ, որ ես խախուտ բան մը կայ իմ մէջս, կը նշանակէ։ Ադոր համար հոս, բայց անձը պէտք է անդրադառնայ, որ ինչ են իմ ուժեղ կէտերս եւ ինչ են իմ տկարութիւններս։ Աշխարհի վրայ մէկը չկայ, որ տկարութիւն չունի, բայց որքան ծանօթ է իր տկարութիւններուն, այո, որքան նստած է եւ գրած է, որ ինչ են իմ տկար կէտերս, այդ անձը որ չի նստիր եւ չի գրեր, մէկը ինձի թող չհամոզէ, որ ինքը գիտէ իր տկարութիւնները, որովհետեւ եթէ ես իմ տկարութիւններս գիտեմ եւ նստիմ եւ գրեմ, Հուրի, լաւ, հարցումը, օքէյ, ետքը ի՞նչ պիտի ընեմ աս տկարութիւնները։ Աս տկարութիւնները երբեմն կրնան ինձի օգնել, աս տկարութիւնները եթէ ես հասկնամ, կրնամ հասկնալ, որ ես որովհետեւ, ըսենք թէ, ասինչ տկարութիւնը ունիմ, աս քայլը չառի, որ օգնեց ինձի։ Այսինքն մենք տկարութիւնը չտեսնենք, որ սեւ բան մըն է։ Տկարութիւնս պէտք է հասկնամ, որպէսզի հասկնամ, որ ինչ պէտք է ընեմ, կեանքիս մէջ ինչպէս մէկ քայլ առջեւ պէտք է երթամ։ Բայց ասանկ օդին մէջ միայն տկարութիւններու մասին խօսիլը ձախողութիւն է։ Պիտի գրեմ եւ վրան պիտի աշխատիմ եւ նայիմ, որ այդ ինչ որ ես ուժեղ կէտեր ունիմ իմ, ասենք թէ, personality-իս մէջը, ինչպէս կրնան ինձի օգնել, որ այդ տկարութիւններէս այլեւս կամաց-կամաց հեռանամ։ Ասոնք բոլորը ինքնաճանաչման, ասենք թէ, վերնագրին տակ են, չէ՞։ Այո։ Նաեւ ներելը կը կարծես, որ ներառյալ, այսինքն ինքնաճանաչման մէջ, երբ որ դուն, ես ինքզինքս լաւ կը ճանչնամ եւ կեանքի մէջ սխալներս ընդունեցի, եւ մենք միշտ կ'ըսենք, չէ՞, ասիկա մենք ամենածանր կեցվածքը եւ ամենախիստը մենք մեր անձին վրայ համար կը գտնուինք։ Այո։ Այսինքն երբեմն դիմացինին ամենածանր վիրաւորանքը կ'ընդունինք, կը ներենք, բայց մենք մեր անձը չենք ներեր։ Այո։ Այսինքն ամենադժուար բանն է մենք մեր անձը ներելը։ Կը կարծես, որ ինքնաճանաչման մաս կը կազմէ նաեւ։ Անշուշտ, ինքզինք ներելը քաջութիւն է, ինքզինք ներելը եւ խոստովանիլը, որ ինքզինքս ներեցի, եթէ ինքզինքս լաւ չճանչնամ, անկարելի է, որ ինքզինքս ներեմ։ Եւ մենք բոլորս մեր կեանքի մէջ մենք սխալ որոշումներ առած ենք, սխալ արտայայտութիւններ ունեցած ենք։ Կարեւոր է, որ այդ անձէն ներողութիւն խնդրեցի, բայց պէտք է ինքզինքս ալ ներեմ, որ ես ասինչ խօսքը ըսի կամ վիրաւորեցի կամ նեղացուցի կամ կրնայ ըլլալ կեանքիս մէջ սխալ քայլ մը առի, որ իրապէս ինձի ցնցած է կրնայ ըլլալ ատիկա, բայց պիտի ներեմ ինքզինքս։ Հոն այդ ինքզինք ներելը խօսք չէ միայն, Հուրի։ Ինքը պիտի շոշափես ատոր արդիւնքը։ Անանկ ըսել չէ, հա, ես ինքզինքս ներեր եմ։ Ոչ, ատոր արդիւնքը ե՞րբ կրնաս շոշափել, երբ որ դուն քու անձիդ հետ ներքին խաղաղութիւն ունիս, երբ որ հաշտուած ես դուն քու անձիդ հետ, երբ որ դուն քու անձդ կը սիրես, երբ որ դուն քու անձդ կը յարգես, երբ որ դուն քու անձդ կը սիրես, կ'ուզես, որ կ'ընդունիս ինչպէս որ ես, հոս է, որ արդիւնքը, հա, ինքզինքս ներած եմ, թէ ոչ, խօսիլը թէորի է, ամենէն դիւրին բանն է կեանքի մէջ, ելլենք թէորիի մասին խօսինք, պիտի շոշափենք արդիւնքները։ Վստահաբար, ահա քեզի հիմա ես քեզի հռչակաւոր խօսք մը ըսեմ, Սիմոն Զաւարեանի խօսքը։ Այո։ Խօսքը առանց գործի մեռեալ է, չէ՞։ Անշուշտ։ Անիմաստ է։ Այո, գիտես, նոյնիսկ բառերը այդպէս են, որեւէ մէկ բառ մը, որ կ'օգտագործենք, Հուրի, անիմաստ է, եթէ մենք իմաստ չտանք ատոր։ Երբ որ ես քեզի կ'ըսեմ, Հուրի, ես քեզ շատ կը սիրեմ, Ի՞նչ իմաստ ունի։ Սէրը բառ մըն է, չէ՞, մենք իմաստ կու տանք սէր բառին։ Գործով, ամէն ինչ գործով ցոյց պիտի տաս։ Մէկը պայքարող է, օքէյ, պայքարիլը շատ աղուոր բառ մըն է, բայց այդ պայքար բառին մենք իմաստ պիտի տանք։ Ուրտեղէն կը գիտնանք ատոր իմաստը, երբ արդիւնքը շոշափենք։ Այո։ Այսինքն կացութիւններն է, որ պիտի տան ատիկա։ Նոյնն ալ սիրոյ պարագային ծնող զաւակ սէր ըլլայ կամ կողակիցներու միջեւ, տարբեր յարաբերութիւն, նոյնիսկ բարեկամներու, ընկերներու միջեւ։ Անշուշտ։ Ինչու կ'ըսեն, երբ որ նեղութեան մէջ ես կը գիտնաս ընկերդ ով է, չէ՞։ Անշուշտ։ Կը նշանակէ, որ հոն կ'արժեւորուի, եթէ մէկը քու կողքիդ է կամ ոչ։ Նոյնն ալ այս պարագային կողակիցներն են, երբ որ դժուարութեան մէջ են եւ հոն գործնական քայլերով կը տեսնես սէրը եւ յարգանքը։ Նոյնն ալ սէրը, յարգանք, ամէն ինչ որ մենք կը խօսինք իբրեւ մեծ-մեծ վերնագիրներ, բոլորը առանց գործնականի անիմաստ է։ Անիմաստ են, արժէք չունին, այո։ Լաւ, Յասմիկ, մենք փակենք մեր այսօրուան հաղորդումը, ինքնաճանաչում, այսօրուան մեր նիւթը հետաքրքրական, ինչպէս միշտ, յուսով եմ, որ մեր ունկնդիրներն ու ակնդիրներն ալ սիրեցին։ Վերջին խօսք։ Վերջին խօսք պիտի ըսեմ, որ երբ որ սկսինք ինքնաճանաչման մասին մտածելու, արդէն մեր գիտակցութիւնը չըրած կ'ըլլանք։ Կարեւոր է շատ օրական 5 վայրկեան, 10 վայրկեան, յաճախ կը կրկնեմ ասիկա, հաճիս, 5 վայրկեան, 10 վայրկեան, առանձին նստեցէք, մտածեցէք, այսօր ես ինչ ըրի, ինչը կրնայի աւելի լաւ ընել, ինչը կրնամ վաղը աւելի լաւ ընել, այսպէս կը սկսի ինքնաճանաչումը։ Օրական 10 վայրկեանը, չեմ կարծեր, որ մէկը թող չըսէ ինծի ժամանակ չունիմ, հաճիս, 10 վայրկեանը մեզի համար կարեւոր ժամանակ մըն է, որպէսզի մենք մեր անձը աւելի լաւ ճանչնանք եւ աւելի լաւ մարդ դառնանք։ Այո, շատ լաւ։ Շնորհակալութիւն, բարի եկած ես, յաջողութիւն քեզի, անգամ եւս մեր բոլոր ունկնդիրներուն եւ ակնդիրներուն կ'ըսենք բարի առաւօտ։ Մենք պիտի շարունակենք, ծանուցումներու դադար առնենք, վերջին բաժինը կը մնայ ընտանի։ Life coach Յասմիկ Դանիէլեան էր։